السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awen ay yessetma, ansuf yis-wen di tedwilt-agi. Ay aytma, sɛiɣ yiwen usentel, il est très important que je le juge personnellement. Ẓriɣ il est très important qu'il fasse objet d'une discussion. Ilaq, yeɛni, ad d-mmeslayeɣ fell-as, i wakken lɛibad, yeɛni, ad d-cwalen ɣef temsalt-agi i yeɛnan Aɛraben. Ay aytma, d Leqbayel i tellim, d Imaziɣen i tellim, ayɣer deg les publications tettakim directement Aɛraben, theddrem ɣef Waɛraben? Iwacu, à quel point, yeɛni, tekkatem ad txedmem tamgarda, la différenciation, la distinction, lixtilaf, kenwi d Waɛraben s wawalen n diri? Ǧǧem Aɛraben d Aɛraben, kenwi d Imaziɣen, ayɣer tessexdamem, yeɛni, awalen n diri? Deg les réseaux sociaux, deg YouTube, par exemple, deg les publications, le réseau social di Facebook, ẓriɣ lɛibad ttarun aṭas, yeɛni, les publications, yeɛni, ad awin lithm d ameqqran ass n laxert, deg acu ara ten-iḥaseb Rebbi lɛalamin. Ay aytma, ur ggar ara cceḥna ar ulawen n lɛibad. Ur ilaq ara ad tɣeddit ula i kečč i yakan, labud Rebbi asmi ara k-iḥaseb, ad k-iḥaseb kečč i yakan d acu i txedmemt i wul-ik d tnefsit-ik. Imi, yeɛni, c'est comme les besoins biologiques. Un être humain iḥwaǧ, yeɛni, de se nourrir, iḥwaǧ, yeɛni, ad yečč. Ur ggar ara tiktiwin yellan berrika i wul-ik. Ur sberrik ara ul-ik. Yal tikkelt, yeɛni, ad tettarraḍ ul-ik d aberkan, ad tesɛuḍ tamuɣli, donc, une vision, donc, diri-tt, yeɛni, ɣef Waɛraben. Eǧǧ Aɛraben d Aɛraben, kečči d Amaziɣ d Aqbayli, donc ur ilaq ara ad tmeslayeḍ yir awalen. Déjà, aql-ik tessehlakt ul-ik. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Ur rnu daɣen ay aytma, ur rnut ara ul-nni i terrim d aberkan, ad ternum daɣen ad terrem allaɣ-nwen d aberkan, u ad ternum ad tessufuɣem tiktiwin, les idées, hein. Donc, les idées noires, les idées négatives. Donc, tiktiwin berrik, ad tent-tessufɣem, yeɛni, le monde entier, leɛbad, i wakken ad tegrem, yeɛni, l'animosité, lɛadawa, taɛdawit, yeɛni, gar medden. Ad uɣalen medden akkit kerhen Aɛraben, ad uɣalen lɛibad tterwalen deg ddin n Lislam. Iwacu tɛelmem, Aɛraben sɛan, yeɛni, yiwet n lmiza, snat n lmiza tejmuɛa-iten. Tɛelmem belli asmi ad d-nebder Aɛraben, généralement nebder-d, bon, c'est vrai, beddren-d lpitrul. Asmi ad d-bedren Aɛraben, beddren-d Mekka Lmukarrama, lḥiǧ. Rnu daɣen, beddren-d daɣen ddin n Lislam. D ayen i yeǧǧan aṭas n leɛbad tteffɣen deg ddin n Lislam. Nekki, au lieu ad truḥeḍ ad tketbeḍ une publication جرائم العرب, ayɣer, yeɛni, ɣir Aɛraben kan ad tebɣiḍ ad tmeslayeḍ? Awalen, asmi ara k-jujiɣ deg le titre جرائم العرب. Asmi ad d-nini جرائم العرب, lmeɛna-is thedreḍ-d deg Aɛraben imezwura, alamma d Aɛraben ineggura, lmeɛna-is بما فيهم الرسول عليه الصلاة والسلام، عياذا بالله. U c'est vrai, deg la publication-nni, zeɛma de temps à autre, ihedder-d أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام, zeɛma atan yettamen s wawal n Rebbi lɛalamin. Maca Rebbi lɛalamin, d acu i d-yenna di Lqur'an Lkarim? وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. Ur k-d-yenni ara Rebbi sexdem awalen n diri, ur k-d-yenni ara Rebbi zreɛ lfitan gar wulawen n lɛibad, ur k-d-yenni ara Rebbi ad tiliḍ من النوع الذين يفرقون الإخوان، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Ilaq, yeɛni, atmaten di ddunit-agi ad netterm akka d imaytmaten. Tura ma yella tesɛiḍ ttaɛassub, yeɛni l'identité amaziɣ wala l'identité ur ẓriɣ ara, n'importe quelle, yeɛni, identité, ɛlem belli yawm lqiyama ur k-ittḥasab ara Rebbi en tant qu'amaziɣ. Tamaziɣt-inek, wala lefransi-inek, wala l'anglais-inek, wala tarusit-inek, wala le japonais-inek, wala le mandarin i tettmeslayeḍ, n'importe quel dialecte, n'importe quelle langue i tettmeslayeḍ, Rebbi d acu i d-yenna deg Lqur'an Lkarim? وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Isem ttaɛaruf d luxuwa, yeɛni i wakken, yeɛni ad nembaddal. Kečči mmeslay s teqbaylit-inek, ssen tutlayt-nsen, nutni daɣen kif kif, ad yili un bon échange. deg yidles, deg ttaqafa, deg waṭas, yeɛni, les secteurs, yeɛni, de vie. Maca kečči i ten-yeḥwaǧen deg bab ddin, bab ddin kečči i ten-yeḥwaǧen. Donc ḥfeḍ ddin akken iwata. Donc ssen ddin n Ṛebbi sebḥanu. U asma yetthedder da Ǧara'im Lɛarab deg Lfutuḥat Lislamiya, nekk d-innan belli ce sont d'excellents ouvrages. Nekk déjà ad k-sɣelṭeɣ, yeɛni deg bezzaf n leḥwayeǧ, ad ken-sɣelṭeɣ, yeɛni deg bezzaf n leḥwayeǧ. Awalen, vous n'êtes pas spécialisé, vous n'êtes pas spécialiste en la matière. D acu ara k-yawin, yeɛni, ɣer umezruy? Ssneɣ da ṣṣḥab icumar, ad ten-tafem, yeɛni, ur qqaren ara. Balak niveau n sana ula, wala niveau, yeɛni, maximum sana tamina, wala deuxième année n CEM, akka-yi. Bon, voilà, ad ten-tafem ttmeslayen ɣir f ddin, ggaren iman-nsen ar ddin. Ad sen-d-iniɣ akka-yi, mi kenwi ur teqqaṛem ara di lawan 1 zaid 1, ur s-tezmirem ara allaɣ-nwen, yeɛni, vraiment ifrini, ur tessawḍem ara, yeɛni, ad tfehmem, yeɛni, lumuṛ timeẓyanin. D acu ara ken-yawin, yeɛni, ad tsuṭim almi d awal n Ṛebbi sebḥanu lmuqeddas, u Lqur'an Lkarim, zi-s lɛilm ṭṭib, zi-s ɛilm ttaɣdiya, ɛilm lfalak, ɛilm lmadda, ɛilm lɛulum, ɛilm lijtimaɛ, ɛilm nnefs, ahnan ikkel zdaxel n Lqur'an Lkarim, waḥid ssunna nnabawiya ccarifa. Yeɛni, vraiment ɛilm muɛeqqad. U iḥwaǧ, yeɛni, vraiment ttriyyut, waḥid ttaxaṣṣuṣ. D acu ara k-yawin ad tzedmeḍ ar dinna? Ay, ddin xaṭi, labuda ad k-fehmeɣ ddin. Ad s-iniɣ d'accord, madam tfehmeḍ ddin, voilà. D acu i k-yawin ur tessuṭiḍ ara, par exemple, ad thedreḍ f la médecine, ad thedreḍ f l'astronomie, l'astrophysique, ula d Iblis kan i k-ipusin vraiment ad teftent lɛibad ad tesbeɛdet deg ddin n Lislam bismi ttaɛaṣṣub ddini, lɣulu fi ddin. U Ṛebbi sebḥanu d acu i d-yenna deg Lqur'an Lkarim: ولا تغلوا في دينكم. Lɛibad i daɣen igran iman-nsen ar umezruy, ad sen-d-iniɣ, wacu tegrim ar iman-nwen ar l'architecture? Ɣer ad ddmem tiktabin n l'architecture, xedmem-iyi-d des résumés, wala l'histoire kan i mu tzemrem. Ayɣer ur texdimem la spécialité deg l'histoire? Pourquoi vous n'êtes pas spécialisé en la matière? Voilà, autant devenir des chercheurs. Voilà, autant devenir des enseignants d'histoire. Uɣalet des spécialistes en la matière. Iwacu? Chaque lmadda tesɛa ṭariqat ttaxaṣṣuṣ, tesɛa ṭariqat intiqa l'afkar, intiqa lmaṣadir, l'amana l'ilmiya, au nom de la véracité scientifique, l'authenticité des informations collectées. Donc, lɛebd ad yeɛlem comment donc collecter l'information, comment combiner entre l'ensemble des informations, yeɛni lues wala collectées. Mačči من هب ودب, ad iger iman-is ɣer ttaxaṣṣuṣat n lɛibad nitni. U ɣas ad tili tesɛiḍ, ur ẓriɣ ara, un master, le doctorat deg la matière, par exemple l'histoire wala n'importe quelle spécialité, toujours ad tettaggadeḍ l'information. Iwacu? C'est ça un chercheur scientifique. Un chercheur scientifique, c'est quelqu'un qui calcule ses pas. Il est toujours méthodique et ça craint à mort en termes de déontologie, أخلاقية المهنة. Balak ad iṣṣawḍ, yeɛni, une information, yeɛni, ad tili d ssebba deg lehlakat n lɛibad. Wacu tegrim ara daɣen iman-nwen à la chirurgie? Voilà, gret iman-nwen à la chirurgie, truḥem ad txedmem l'opération. Sinon, gret iman-nwen daɣen à le cosmos, les études de constellation, les galaxies, ula Iblis rrajim, s lwaswas-ines lxannas, iger-akum spécialement à l'histoire, i wakken kan, yeɛni, ad icɛel bab lfitna, nnar ttafarruq, yeɛni, gar, yeɛni, ccuɛub wa lqabail. U Ṛebbi yenna-d: لتعارفوا. Kenwi teggarem-d awalen, yeɛni, berrik, s wulawen berrik, s tiktiwin berrik, i wakken kan, yeɛni, ad tceɛlem lfitan gar lɛibad. Tura ma yella tkerheḍ les présidents, le président n Sɛudiya matalan, d acu ara tiniḍ deg le président n tmurt-inek kečči? D acu ara tiniḍ deg les présidents, l'ensemble des présidents n Lmeɣrib Lkabir, Lmeɣrib, commencer deg la Libye ar dayi? D acu ara tiniḍ deg les présidents n Lmeɣrib Lkabir? Ad k-d-fkeɣ amedya. Par exemple, ad neddem winna n Lmerruk, ixedmen, par exemple, iftitaḥ mejlis texriǧ l'a'imma, yeɛni ad sen-fken les diplômes-nsen, anda l'adan issexdam deg-s même l'opéra, iwi-d même tameṭṭut tettɣenni-d l'opéra s l'adan. D acu ara tiniḍ deg taya? D acu ara tiniḍ deg ṛṛayis, yeɛni, irra tamurt-ines teččur d cceɛwada? D acu ara tiniḍ? Donc, ad jujiɣ l'ensemble des Marocains, yeɛni ad ttehmeɣ ikkel ahl Lmeɣrib Laqṣa, donc le Maroc, ad ttehmeɣ ikkel ccɛeb-nni belli diri-ten, belli mmugen akka, mmugen akka, ɛla xaṭer le président-nsen diri-t, i ben nekki daɣen ad k-ttehmeɣ, madam theddreḍ le président-ik diri-t, ad k-ttehmeɣ belli kečči d nekkni akkit ma nella, Izzayriyen, diri-yaɣ. Non, Rebbi asmi ad iḥaseb ur k-ittḥasab ara au nom le président-inek, ur k-ittḥasab ara en tant que d aqbayli wala d acawi wala d arumani wala d ayunani wala d acinwa wala d ajapuni, et cetera. Ad k-iḥaseb Rebbi s wayen i txedmeḍ d wayen i d-itteffaɣen seg uqemmuc-ik. Ɛlem belli awal asmi ad t-id-tessufɣeḍ yesɛa ma'al, abɛad, ɛaqibat l'umur anda i tetteddu ar zdat. Ass-a d wazekka lɛibad nekk li yeffɣen deg ddin n lislam ɛla ǧal wawalen i tessexdameḍ kečči. Wul lɛibad-nni yeffɣen daɣen ɛla ǧal-nsen, isem-is as-sayyi'a al-jariya. Akka i tettuɣalent dar ɣur-k, iwacu? D aqerruy n lefsad. Astɛin, yeɛni, بكلام الله الجليل نور السماوات والأرض, imi i d-yenna, قال الرسول عليه الصلاة والسلام: إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى ما يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات، وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم. Yeɛni, Rebbi, amek yeɛni ixeddem di ddunit-agi Rebbi lɛalamin? Ma yeẓra lɛebd, Rebbi عالم الغيب والشهادة, yeẓra tanefsit-ik d tanefsit n lxir, ad k-iweffeq ar iberdan n lxir. Ad d-fkeɣ amedya, الأنبياء والرسل عليهم السلام. Iddem-iten-d Rebbi, ifka-yasen ccara'iɛ-ines, ccara'iɛ n ddin n lislam, ttaṭṭarent-d ccara'iɛ ɛla marr ssinin. Umbeɛd, wayen akkit d ddin n lislam, ddin n lislam yebda deg Adam عليه السلام. Donc, الدين عند الله هو الإسلام. Donc, ddin-nneɣ mačči ibeddel ddin Rebbi deg Linǧil ar lislam, xaṭi. Linǧil d lislam, Tawrat d lislam, d acu kan, ttwaḥerfen. Imi ttwaḥerfen, Rebbi ixdem-d yiwen n ddin, ikemmel-as-d akteṛ, ikemmel, umbeɛd acu i d-yenna deg Lqur'an Lkarim, mačči da d lḥadit, tura di Lqur'an Lkarim: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Lmeɛna-ines, beddlet wala ur ttbeddilet ara awal-inu, jamais ad yettwambeddal, yeqqim, yeqqim, إلى يوم يبعثون, alammi d yawm lqiyama, jamais ad yettwaḥerref Lqur'an Lkarim. Tebɣiḍ wala ur tebɣiḍ ara, ddin n lislam, yeɛni ad iqqim, ad iqqim. بعد بسم الله الرحمن الرحيم: لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق مولانا الرحمن الرحيم. Ay aytma, imala ur d-ssufuɣet ara awal ad ken-iḥaseb Rebbi zi-s yawm lqiyama. Yakan daɣen di lḥadit nniḍen daɣen, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها إلى النار أبعد مما بين المشرق والمغرب. رواه الشيخان البخاري ومسلم رحمة الله عليهما. Donc, ay aytma, ttḥadaret awalen, yeɛni, d-itteffɣen seg uqemmuc-nwen. Ur ttmeslayet ara ayen ur teɛlimem ara. Ur heddret ara au nom de la majorité. Tura ma yella theddreḍ-iyi-d zeɛma, zeɛma llan kra les ouvrages tettamneḍ-iten, teqqareḍ zi-sen, nekk iban ad k-d-iniɣ. Hedren f Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, xẓer kan tamuɣli akken ttwalan leɛbad. Nnan-ak belli Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, belli yella yiwen n lweqt anda iɣab cwiya lwaḥyi fell-as, iwli asufel n wedrar, yebɣa ad ineɣ iman-is, zeɛma yettqima sufel n wedrar-nni. Lukan ay d-fkan ki tamuɣli-inu, texzert belli asek ucbiḥ n Nnabi عليه الصلاة والسلام, أفضل خلق الله عز وجل, iwefeq Rebbi, yeɛni s xatim, ixetem Rebbi, iwefeq Rebbi ad yili خاتم الأنبياء والرسل, ifka-yas-d risala للعالمين, mačči am wiyak nitni iceɛɛi-ten Rebbi ɣer lqawm-nsen kan. lqawm-ayi, lqawm-ayi, lqawm-ayi. Par contre, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iceyyeɛ-it-id Ṛebbi رحمة للعالمين, d ṛṛeḥma. Ur ẓriɣ ara ṛṛeḥma deg les publications-nwen. Sincèrement, asmi ara d-qqareɣ, ur ẓriɣ ḥalawat liman-nwen. Ur ẓriɣ ara vraiment akka yella-d liman zeddig di wulawen-nwen. Ur ẓriɣ ara belli tiktiwin-nwen, tiktiwin yeɛni yekkaten ad snerni timetti-nneɣ. Ẓriɣ belli tiktiwin yeɛni أفكار هدامة، فكر متحجر. Yeɛni ẓriɣ-ten tiktiwin berrik seg wul, ad ister Ṛebbi, seg wallaɣ, yeɛni yuɣal berrik, tellement yeɛni d ayen i teẓẓiḍ, yeɛni d ayen i d-imɣuren, teẓẓiḍ, yeɛni الأحاسيس الكراهية، مشاعر العدوانية, d ayen i d-imɣuren, yeɛni di wul-ik, di wallaɣ-inek. Ttḥadar ay aytma, a weltma, yeɛni ad izdeɣ, yeɛni di wallaɣ-nwen, yeɛni di wul-nwen, yeɛni tiktiwin am tiyak-agi. Imala, d acu i lliɣ ttmeslayeɣ-d yakan? Donc, nniɣ-awen-d, ilaq yiwen ad ittḥadar, yeɛni, deg wayen ixeddem. Mi yuli Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ar udrar-nni, yuli, donc ar udrar-nni, nekk i k-d-fkiɣ tamuɣli-inu. Yuli, ɛla xaṭer adrar, Ṛebbi nẓer-it-id dima, par exemple, سبع سماوات, bac ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi lɛalamin akteṛ. Bon, tura hedreɣ-d, par exemple, zik-nni, tura neɛlem من القلب s dduɛa, أقرب ما يكون العبد, yeɛni, إلى ربه, موضع السجود. Tura nekk hedreɣ-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mazal ur s-tuṭireḍ ara. Ittali ɣer udrar, isem-is lxulwa, yeɛni lxulwa-ina d ayen ara t-iǧǧen, d ayen ara t-iǧǧen, yeɛni ad ibeddel lafkar, u ad yernu ad imeyyez, yeɛni, deg ḥikmet, yeɛni, lweqt-nni i s-d-ifka Ṛebbi, yeɛni, yeqqim yettxemmim dinna. Lɛibad akken nwun, mačči d ayen yellan tout à fait. Donc, balak daɣen inselmen, asmi d-ttuɣalen deg Camal Ifriqya, tellement Leqbayel ḥniniten, sɛan lǧud u lkaram, yeɛni ttmuddun, ttmuddun, balak fkan-asen-d akka, par exemple, déjà, fkan-asen-d des fruits, fkan-asen-d, par exemple, akka azemmur, fkan-asen-d akka kra n leḥwayeǧ, imi i d-ttuɣalen ttɛeddayen-d f lqabail nniḍen, iwacu chaque taqbilt iman-is, ttɛeddayen-d, xezzren-iten-d, ttabban leḥwayeǧ-nni, d acu i heddren? Heddren-asen balak atan, yeɛni, ttḥaraben lqabail-nneɣ. Llan lɛibad diri-ten, ad ɛelmen s lḥeqq, iba ad ssufuɣen yir lehdur, ad qqlen, ce sont des faits, yakan, illa un adage en français. Répéter le mensonge deviendra une réalité. Leɛbad, imi ad iskiddib abrid sin iberdan, ad s-tuɣal d tanamit, ad yuɣal c'est un fait, d lḥaqiqa ar ɣur-s, ad yettɛic akkenni, ad ikeyyef abrid. La première fois gac ad ikeyyef, ad iɛlem belli diri-t. La deuxième fois gac ad ikeyyef, ad iɛlem belli diri-t. Mais une fois d ayen yuɣ tanamit di lekdeb, ayen i d-iskaddeb yeẓẓar-it belli d netta i yesɛan lḥeqq. Donc il faut faire attention asmi ad tettmeslayen d lɛibad. Mačči akkit lɛibad sɛan lḥeqq. Xẓer leḥwayeǧ, yeɛni, ɣef wacu yuɣ tanamit. Ma yuɣ tanamit belli yeskiddib f leɛmer-is, donc il a l'habitude, yeɛni, d'échanger des propos. Ayen ara k-d-ihḍer, dima allaɣ-ines yettwaɣ, allaɣ-ines, surtout ma yella âgé, hein, c'est une personne âgée, d ameqqran akka di leɛmer. Lɛebd-nni, yeɛni, c'est difficile, c'est trop difficile ad t-tqenɛeḍ, yeɛni, ar ubrid n tafat. Sincèrement, hein, sincèrement, yeɛni, même llan kra lɛibad, yeɛni, tellement lɛibad ṭebɛen lkufr, ttḥibbin lkufr, yenna-k-d Ṛebbi, ṭebɛeɣ deg wulawen-nsen. طبع على قلوبهم, iṭbeɛ Ṛebbi lkufr deg wulawen-nsen, anda i s-yenna Ṛebbi lɛalamin: استغفر لهم 70 مرة أو لا تستغفر لهم فلن يغفر الله لهم. Jamais sen-isteɣfer, jamais sen-iɣfer Ṛebbi lɛalamin. Llan kra lɛibad, am, par exemple, Abu Lahab. Akken i s-idɛa Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ihḍer-as Ṛebbi lɛalamin, atan ad ikcem ar ǧahennama. Sayyidina Ibrahim ɛalayhi ssalam, akken i s-idɛa i baba-s, ihḍer-as Ṛebbi lɛalamin, ad s-tekcem ar ǧahennama, ad s-tekcem ar ǧahennama. Donc, llan certains faits, llan kra wulawen, llan kra wallaɣen, yeɛni akken nnumen, yeɛni, sberriken ulawen-nsen, sberriken tiktiwin di wallaɣ, lmex, allaɣ. Donc, di wallaɣ-nsen, akken i le mensonge, lekdeb yezdeɣ-iten, ayen i d-heddren akkit, ad s-theddreḍ d lḥeqq, lḥeqq-nni il arrive pas à l'interpréter, ṭerǧama n lɛaqel-ines, dima tettili-d la marche, ccɣel ur t-itqebbel ara. Iwacu? Netta yennum lɛuj. Llan kra lɛibad tzemreḍ ad trebḥeḍ. D acu akken i trebḥeḍ d ameẓyan akken axir, akken ad trebḥeḍ d ameẓyan akken axir. Ad d-fkeɣ lmital. Teẓriḍ yiwen deg ubrid itterru. Tura hedreɣ-ak-d ɣef Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, hedreɣ-ak-d ɣef inselmen daɣen asmi d-ttuɣalen deg Camal Ifriqya. Teẓriḍ lɛebd, tura par exemple hedreɣ-ak-d avec des exemples typiques. Question illustration. Kečči, vous allez faire le travail comparatif, akka bac ad tɛelmeḍ belli lɛibad ɣelṭen di tmuɣli, belli aṭas n lɛibad skiddiben. Ad teẓreḍ, par exemple, lɛebd, par exemple, disons, par exemple, teẓriḍ lɛebd yettru, yettru. D acu ad ihder lɛebd? Wellah ar utan twihina. Ulukan ad k-d-iniɣ belli yesɛa une allergie g allen-is, c'est une allergie, yesɛa g allen-is, c'est une allergie de poussière. Balak ɛla ǧal le froid, talmut deg ubrid, yettqabal-it-id akka ubeḥri, yekkat-it-id abeḥri d asemmaḍ di ccetwa, ttrunt-d wallen-is. Llan lɛibad akkenni. Parmi lɛibad-ayi, yiwen seg-sen d nekki. D nekki. D nekki, sɛiɣ-tt tayi. U asmi lliɣ daɣen deg l'université, aṭas daɣen lɛibad daɣen ẓriɣ-ten. Ẓriɣ-ten, yeɛni vraiment sɛan-tt tayi. Une fois ad asen-d-ikkat, par exemple, abeḥri d asemmaḍ akki ar wallen-nsen, winna, la poussière daɣen, la poussière daɣen, seqsi ma aṭas n lɛibad sɛan-tt. Cwiya akki, par exemple, akki d ddeɛqa uɣlaṭ akki d ameẓyan, akki, genre, par exemple, winna le ciment, le ciment, asen-ikcem akki ar tiṭ-nsen, tettḥeb kan, tettḥeb kan, tettru-d, wala tettru-d akki iman-is. Llan kra sɛan des allergies, par exemple, ur ẓriɣ ara, llan, par exemple, de mauvaises bactéries akki deg ifassen-nsen, umbeɛd ɣelṭen akki, ḥebken tiṭ-nsen, ad teqqel rapidement d tazeggaɣt. Par exemple, ad ttrun. Ça veut pas dire yiwen yettru, lmeɛna-is yettwat. Balak d taɣebbart i s-ikecmen ar wallen-is, balak d aqecwal, balak c'est une allergie d lehlak i yesɛa, balak yefreḥ, tout à fait, hein, balak d lferḥ-nni i t-yettrun, balak yerbeḥ, ur ẓriɣ ara d acu yerbeḥ, wala par exemple, il a eu une bonne nouvelle, balak d lbak yerbeḥ, wala ur ẓriɣ ara, yerbeḥ un concours, par exemple, lmajistir wala doctorat, ur ẓriɣ ara, n'importe quelle surprise, yettru. Yettru. Wala, par exemple, nnan-as-d belli, par exemple, bɛid ccer, ɛla kulli ḥal, mmi-k atan yettwaker, umbeɛd kan atan ufan-t. Ur teẓram ara belli les parents-nni ad ttrun, ttrun s lferḥ, non? D ayen i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Tamuɣli n lɛibad, kul yiwen amek ihedder. Yiwen ihedder, par exemple, s iṭarren-is, wayeḍ-nni ihedder s wul berrik. Kul yiwen d acu i d-issufeɣ deg ssayi. C'est pour ça i d Rebbi, ttḥadar iles-ik d acu ad d-iffɣen deg-s. Ur d-ssufuɣ ara akka kan ad s-teggareḍ, yeɛni, seg yiles-ik awalen. Ad uɣaleɣ daɣen ar yiwet n tikti daɣen, yeɛni d lɛali-tt s waṭas. Ay aytma, thedrem-d ḥurriyat ttaɛbir, ḥurriyat ttaɛbir. Tmajinit tawacult-nwen, la famille-nwen, la famille-nni deg acu i tettɛaced, baba-k d yemma-k, d warrac, donc dderya. Nekki en personne, ad uɣaleɣ ad ttmeslayeɣ fell-awen yir lehdur. Atan tukrem, atan txedmem akka, atan txedmem akka, atan txedmem akka. Umbeɛd ad yi-d-tiniḍ ur hedder ara fell-i, ad k-d-iniɣ susem, ad k-d-iniɣ isem-is ḥurriyat ttaɛbir, ad hedreɣ akken bɣiɣ. Ad tqebleḍ wala ur tqebbleḍ ara? Ad yi-d-tiniḍ certainement ur qebbleɣ ara. Donc, ḥlal ɛlik, ḥram ɛlik, ḥlal ɛlik, ḥram ɛlihum. Donc, ma thedreḍ fell-asen, ḥlal. Ma hedren fell-ak kečči, f la famille-inek, ḥram. Ur ilaq ara ad tiliḍ égoïste, il faut tiliḍ rationnel. Aytma, ay yessetma, ur ttmeslayet ara ayen ur teɛlimem ara. Llan certains faits ur heddrem ara aɛraben akkit. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iḥareb lmunafiqin. Lmunafiqin anda i ttruḥun, llan. Ḥeqqa daɣen tella daɣen une autre information, wellah, elle est vraiment choquante. Sincèrement, tettcukki allaɣ n bnadem. Yella yiwen yettmeslay-d yid-i. Yenna-yi-d xaṭi aɛraben diri-ten, ilɛen-iten Rebbi. Nniɣ-as anwa Rebbi tettamneḍ bac teqqareḍ awal-ayi? Yenna-yi ttamneɣ s Rebbi lɛalamin, Allah. Ah, nniɣ-as d'accord, nniɣ-as aql-aɣ yeɛni sur la même longueur d'onde, kečč ttamneɣ s Rebbi, kečč tettamneḍ s Rebbi, lḥemdulillah. Nniɣ-as d acu, tikti ayen i theddreḍ d ilɛen Rebbi aɛraben, ur tt-ẓriɣ anda llant. Ma yella d Rebbi aɛraben, iweffeq-iten-d nutni i ssawḍen d imezwura ddin n Lislam. Madam kan Rebbi iweffeq lɛebd ar lḥaǧa, iwacu nekkni, par exemple, deg Camal Ifriqya, lukan mačči d aɛraben i d-isawḍen ddin n Lislam, lukan bɛid ccer mazal ɛebbden, par exemple, lmasiḥiya, iẓerren belli Rebbi ijewwej tameṭṭut di lqaɛa, teǧǧa-d aqcic, itett, u semmayen-as Rebbi, akk isemman Rebbi, asmi yemmut Sidna Ɛisa, ur d-ihḍir ara lehḍer-agi, nutni hedren-it-id, gin ur d-ihḍir ara netta. En plus daɣen, llant kra n laxṭa, Lkanada, mesliɣ-d deg la vidéo anda i d-mesliɣ f Arius, xedmeɣ deux vidéos, tiṭewlanin, mi d lɛali ad tesfaydem deg les informations i d-fkiɣ dinna yakan. Vraiment, lukan aql-in, par exemple, ɛebbdeɣ lbuda, matalan, akken i ɛebbden deg la Chine waḥid d Lhind, ɛebbden lbuda, lbudiyin ay tura, Buda d menhut, d yiwen, rsemmen-it-id ɛla cakl ṣṣanam ɛebbden, ṣṣanam-nni d ameqqran, d ameqqran, irxa di leḥnak, xedmen-as-d yiwet n tɛebbuḍt d tameqqrant, tella même deg Lhind yiwet n ddiyana, ddiyanat lɛura, win ad iteddu d aɛeryan, ḥacakum, ḥaca qderkum, ad iteddu d aɛeryan, akka di berra, ẓẓaren-t belli d tin ṭṭahara lmutla, لقاء لرب العالمين. سبحان الله، في منتهى الانحطاط الفكري العقلي. Yeɛni lfiṭra-nsen inḥerfet, yeɛni ar yiwen n lbuɛd لا يطاق. Donc, ay aytma, ttḥadaret, yeɛni, ɣef wacu i tettmeslayem. Ṛebbi iwefeq Aɛraben ɣer lxir. Mi d acu? Nnabi, nekk ttamnet s yiwet n lḥaǧa. Siret n Nnabi عليه الصلاة والسلام, iḥareb kra n Waɛraben, llan d lmunafiqin. U Ṛebbi d acu i d-ihder deg Lqur'an Lkarim: والمنافقون في الدرك الأسفل من النار. U Ṛebbi yefka-d i Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, yeɛni ibeyyen-asen belli kra, d kra kan, takemmict, takemmict. Mi wiyak nniṭnin, cuf, iwefeq-iten Ṛebbi ɣer leḥwayej n lɛali. Normalement, ad nesɛu, normalement, nettcekkir Aɛraben deg wayen ixedmen. Ma d Aɛraben n tura, tuqeɛ lmeɛna zi-sen. Ad belɣeɣ rrisala, balak yiwen ijhel ddin n Lislam dinna, ɛelmen belli Marikan tettibli Sɛudiya, akked tettibli دول الهليل والخصيب، الكويت، العراق، ɛla ǧal lpitrul, ɛla ǧal lfusfaṭ, ɛla ǧal lmaɛadin, ɛla ǧal lxir-nni i yesɛan dinna. Waḥid kkaten ad sxerben ddin, kkaten ad sxerben ddin. Yeɛni vraiment lmuẓar-nni-ten d nuni d aqerruy n Lislam, kkaten yeɛni ad hudden. Diri-ten, ur tuqeɛ lmeɛna zi-sen. Ad ṭṭfeɣ iles-iw di leḥlal, di wawal n lɛali, u ad ṭṭfeɣ ddin-inu di wul-iw, u ad qewwiɣ liman-inu, u jamais ad ssewsxeɣ lɛibad, surtout ma nniɣ-d جرائم العرب. Abu Bakr Ṣṣiddiq ɛarabi, Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام ɛarabi. Ayɣer yeɛni ad ssewsxeɣ Aɛraben? Ad d-rnuɣ daɣen tayeḍ-nni. Nniɣ-awen-d illa yiwen, yeɛni vraiment, imeslay-d kra wawalen, netta ur yeɛlim ara d yeṭṭef leɛmer-is. Xeẓrem kan d acu i d-yenna. Nniɣ-as imala nekk did-k, on est dans la même longueur d'onde. Yenna-k ih. Yenna-k ttamneɣ s Ṛebbi, nekk ttamneɣ s Ṛebbi, lɛali-t. Umeɛna s imala wacu i theddreḍ belli Ṛebbi ilɛen Aɛraben? Yenna-k ɛla xaṭer Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d, cuf kan, issexdam ddin n Lislam, alors que ur yella d liman. Yenna-k yenna-d Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: والأعراب أشد كفرا ونفاقا. الأعراب أشد كفرا ونفاقا. Yeɛni ɛeddan di lkufr waḥid nnifaq. Yeɛni s yiwet n ccidda ɣelliḍt, yeɛni d tameqqrant. Nas, atan tfehmemt ddin, yeɛni anwi d tama akkin, nas, yeɛni, nas, ad k-ihdu Ṛebbi, ncallah, nniɣ-as xṭu-k, yeɛni, deg ayen ur tessint ara. Nas, mačči d kečč ad ittfessiren awal n Ṛebbi akken tebɣiḍ. D ṣṣeḥ, ur ttfessiret ara awal n Ṛebbi akken tebɣim. Laɛrab mačči d Lɛarab. Laɛrab mačči d Lɛarab. Menhu ken-d-innan amek isem-is i wayi? إذا عربت خربت. إذا عربت, lmeɛna-s kan ad d-ṭṭren Laɛrab. Ad d-ṭṭren Laɛrab deg lbadya. Netta d mmi-s n lbadya tura wayi. D mmi-s n lbadya. Umbeɛd, yenna-k إذا عربت خربت. Lmeɛna-s asma ad d-ṭṭren ṣṣḥab n tudrin à la ville, imir-nni ad texreḍ lḥala. D ayt yenna-tt-id Ibn Xaldun. والأعراب أشد. Laɛrab mačči d Lɛarab. D lɛibad sɛan سلوك متوحش، فكر متوحش, sɛan yeɛni نقص التحضر. Ttaḥaḍur mačči d lmakyaj akken i nẓer tura Laɛrab, yeɛni di tmurt-nneɣ. Laɛrab anda i truḥem ad tafem. Laɛrab, teẓrim d acu lmeɛna-ines? Ṣṣḥab n Lmadina, amek i ttḥeḍiren? Ttḥeḍiren s ssutra, s lkalam lɛali. Tura ṣṣḥab n lbadya asma ara d-ṭṭren, mačči kan ṣṣḥab n lbadya diri-ten, llan Laɛrab, inna-yasen Ṛṛasul, isettrun Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, تاع juste ihedder-as-d Laɛrab-nni kra leḥwayeǧ, Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام ittru, tɛelmemt ibeccer-iten s lǧennet. Yeɛni bac ad tɛelmem belli llan kra Laɛrab d lɛali-ten. Mi llan kra Laɛrab, par exemple, tameṭṭut asma ad taṭer dans la ville, ad tili tesṭer iman-is di tmurt, d lmuzeɛma dinna, sɛan lḥerma, nnif, akit. Mais juste ad d-ṭṭren dans la ville, amek i ẓẓaren? Ẓẓaren-tt deuxième Paris, wala ẓẓaren-tt Berlin. Amek ara xedmen? Lmini, lmakyaj, ad teččar iklicen-nni sont des clowns ḥaca ssamɛin, waḥid daɣen llebsa n diri akit, waḥid ad tecneq, yeɛni, atriku-is am win d ulac, wa tebdu ad tebdeɛ lɛibad, wa teften. Inni-am-d Ṛebbi lɛalamin, zeyyen iman-im. Inni-am-d Ṛebbi lɛalamin, cebbeḥ iman-im au maximum. Mais anda ad tcebbḥeḍ iman-im i wergaz-im? Anda? Deg uxxam, zdat wergaz-im. Mi deg berra d lɛewra, ad teffɣeḍ s urgaz-im. Mačči ad teddut ad teftent akkit irgazen n lɛibad. Ur teẓẓareḍ ara belli d wiyak i d lǧaraim, ilaq ad d-imeslay yiwen, ad s-tinim Lɛarab s lḥeqq-nneɣ ddin n Lislam, nekni mazal ur t-nṭebbeq ara akken iqwem lḥal. Nutni daɣen, même si ur t-ṭebbqen ara, tuqeɛ lmeɛna zi-sen. Tura ma yella zemreɣ ad beccreɣ بالتي هي أحسن، وادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Maca asmi ara d-ittmeslay yiwen, ilaq ad ittmeḥsis, ilaq ad ittmeḥsis i wawalen zeddig. Mi ma teẓriḍ belli yiwen ad k-d-ihedder tafat, kečč ad s-theddreḍ ṭṭlam, ɛlem belli toujours ad tili la masse, la masse, le courant ur yettɛedday ara. U ma yella teẓriḍ belli ṭṭlam-inek ara s-telḥeqt ar wul-is, ɛlem belli tafat tettḥibbi tafat. Ur ilaq ara ad truḥ tafat. Ma truḥ tafat, ad iqwu ṭṭlam. Nekni ur nettḥibbi ara ad iqwu ṭṭlam di tmetti-nneɣ, deg lmujtamaɛ-nneɣ. Nettḥibbi ad tennerni tmetti-nneɣ ar wayen lɛali. Ad tecɛel tafat, ad necɛel ticemmaɛin, ad iddu ddin n lislam di wulawen, ad nesɛu حسن الخلق وحسن المعاملة، حسن التدرج في الدعوة إلى دين المولى الجليل، نور السماوات والأرض، خير الحافظين، الرحمن الرحيم، الوهاب، المعز، الجبار. Ay aytma, ad uɣaleɣ almi dayen d leɛrab. Netta d leɛrabi. Ur iɛlim même pas d acu kan lmeɛna-ines kalimat aɛrabi, inesb-itt ɣer lɛarab jahlan. Ẓrin d acu iweɛren? Nnan-d lɛulama belli iweɛren akter, akter, akter n lǧahil d mni iweɛren, الجهل المركب، هو الجاهل الذي يجهل بأنه جاهل. Yiwen d lɛebd d lǧahel, ur iɛlim ara belli d lǧahel. Llan lɛibad ɛelmen belli ur ssinen ara. Am nekki, ad kent-id-iniɣ sincèrement, akken ssneɣ mazal ur ssineɣ ara. Ɛelmeɣ ad mmteɣ, ila yawm ddin, lɛilm mazal itteddu. Maca asmi ara tili theddreḍ s quelques ouvrages, ɛlem belli llan lɛibad ur qqaren ara, ketben des livres, ketben des livres, ketben des livres, ur qqaren ara, ur sɛin même pas niveau n sana ula. Ad ketben un livre, ad t-awin à l'édition, ad t-publier. Ur yettqil ara c'est une référence. Waḥed akken i ken-d-nniɣ, llan lɛibad sṭerǧimen laḥdath akken ẓran-iten, mačči c'est un fait historique. C'est pour ça teffeɣ-d ttarix علم من علوم، من العلوم، yeɛni existin deg umaḍal-nneɣ, yeɛni di ddunit-nneɣ, di temɛict-nneɣ, tuɣal d tussna, tesɛa, voilà, un capital scientifique, tesɛa une méthodologie, uɣalen lɛibad, par exemple, tura daɣen, ils sont en train de trier les informations, voilà, de voir la véracité de l'information. Tura, ils cherchent la véracité de l'information. Est-ce que, yeɛni, d awal, yeɛni, iṣeḥḥa wala ur iṣeḥḥa ara, akka. Ad uɣaleɣ ɣer حرية التعبير. Bon. Tḥefḍ Madame la France حرية التعبير, iba ad nuɣal ɣer les Français. Les Français zik-nni snuzayen les femmes. Elles étaient au marché, ttnuzant, tura heddren-ak il faut libérer la femme. Nekkni la femme-nneɣ, i ɣ-d-ihedder Rebbi ɣef tmeṭṭut, lǧennet. U yefka-yas Rebbi azal d ameqqran. Mačči d lximar-nni i tt-ikundanin, tinna isem-is ssutra. Ula tebɣim taqcict ad teffeɣ, ad teften lɛibad di berra. حرية التعبير. Mačči d Fransa ara k-tt-isḥefḍen, d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ara k-tt-isḥefḍen. Ur ḥeffḍen ara ɣer tmura ikafriwen. Umbeɛd ad tebduḍ ad theddreḍ lehdur, anda ara k-iǧǧen, yeɛni ad tleḥqeḍ ddarakat deg lǧahennama. Ad k-d-rnuɣ daɣen yiwet n tikti daɣen d lɛali-tt mliḥ. Tessalem s Darwin, zeɛma c'est un naturaliste, paléontologue, et cetera. Iɛac di l'Angleterre, je crois. Bon, je pense c'est à l'Angleterre yeɣra. Ttḥadaret ay aytma, isuffeɣ-d yiwet n nnaḍariya tuɛer s waṭas, vraiment teččur d lǧehl, tewwi lɛibad ar lilḥad, jamais yiwen isṭelm-it, jamais sṭelmen-t lɛibad. Au contraire, ddan ikellin seg lɛeb-nni, umbeɛd lɛibad ẓran belli iman-nsen atan ad qqlen ad tṭewren, umbeɛd xedmen Superman, Batman. Teɛref asmi d-iffeɣ Batman, ruḥ i Superman, acḥal n lɛibad, acḥal n lɛibad nɣan iman-nsen, ḍeggren-d iman-nsen deg cinquième étage, quatrième étage, ṣuṭin-d, iwacu bɣan zeɛma ad imaginin akken ixeddem Superman, donc ils vont reproduire la même performance. Donc ad uɣalen ad xedmen akken i ixeddem. U je cible yiwen, yeɛni di Bgayet, steqsi f yiwen umkan isem-is Taɛessast, yella yiwen itegger-d iman-is deg ssinna. Ad t-irḥem Rebbi, ncallah. D aqcic d amecṭuḥ. Donc il faut faire attention. Ad teẓreḍ belli unak d-iwwi lɛibad daɣen lḥurub, ttaɣan. Tellement ẓran belli dayen ccɣel am akken lɛebd ittṭewwir iman-is, mɛa kecmen ar fikrat n lilḥad, d ayen i ten-iǧǧan ur ttamnen ara s Rebbi. Qlan d acu i heddren. Par exemple, deg Lalman, xẓer kan naḍariyat anda i ttawint. Deg Lalman yella yiwen lfaylasuf, je crois d Hegel, ma yella ur ɣliṭeɣ ara, yenna-yasen belli ad d-ilḥeq yiwen n wass, day mazal ur bennun ara s les étages, yenna-yas belli atan ddunit ad teččar, yenna-yas lɛebd ur yettaf ara anda ad yezdeɣ, yenna-yas akka, chaque lɛebd ad s-teqqim-d lmitra, lmitra-nni, ḥacakum, d ṭwalat-ines, d la douche-ines, d takuzint-ines, d ṣṣalu-ines, dinna ad igen, dinna d kullec. Yenna-yas vraiment, yeɛni ad yili yebluki. D acu i texdem Almanya di lawan-nni? Texdem le projet isem-is Almanya Lɛuḍma, ad twesseɛ, yeɛni, territoire-ines. Ikkel timura n l'Europe kecment, yeɛni, di lfalsafa lxaṭi'a, yeɛni, deg l'afkar, bon, wayi tura kun-d-nniɣ Darwin, c'est un biologiste, c'est un naturaliste, paléontologue, isuffeɣ-d yiwet n naḍariya diri-tt mliḥ, ur d-heddreɣ ara isem-is, ur bɣiɣ ara d awal lɛibad ad tahwiya, ulac lɛibad neɣ juste ad ḥuffen f lḥaǧa kan ad ẓedmen ar ɣur-s, ad qqimen ad qqaren din, ruḥem ad teqqrem ddin n lislam, truḥem ad tḥefḍem axlaq n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, u ad tṭebbqem, mačči kan ad teslem, ma ur teṭbiqem ara, ṭebbqet. Tura kun-d-hedreɣ ɣef Darwin i yewwin l'umma, l'umma ikkel l'insaniya, l'umma, tt-id-semmiɣ l'insaniya, l'umma l'insaniya, leɛbad akk ma llan, iwwi-ten lhawiya. D menhu Darwin? Darwin yejwej sa cousine. Wallah ma ɛelmeɣ précisément la cousine-ines, est-ce que c'est une cousine maternelle ولا paternelle? D yelli-s n xalti-s, d yelli-s n xali-s, wala n ɛemmi-s. Isem-is Emma Wedgwood. D acu i d-yenna? Yenna-yak belli tameṭṭut d lḥayawan. Yenna-yak tameṭṭut c'est un objet. Yenna-yak tameṭṭut ur tesɛi la valeur. Yenna-yak tameṭṭut, yerna scientifiquement iprouvi-t-id. D acu i d-iprouvi? Iprouvi-d yiwet lḥaǧa kan scientifiquement. Iprouvi-d belli tameṭṭut biologiquement inférieure à l'homme. D acu lmeɛna-ines? Lbunya lǧismiya n tmeṭṭut inférieure, أقل قوة, meɛna-s أضعف من الرجل. Wa yenna-t-id Rebbi lɛalamin: الرجال قوامون على النساء. D argaz ad ixedmen ɣef tmeṭṭut, d argaz ad iruḥen ar ssuq ad d-yeqḍu, mačči ad iceyyeɛ tameṭṭut-is ad s-teqḍu les pyjamas deg ssuq. C'est normal, Rebbi yenna-tt-id. Rebbi yenna-ak d argaz ad ixedmen ɣef tmeṭṭut, mačči d tameṭṭut ad ixedmen ɣef urgaz. Rebbi ur yeɣliṭ ara di wawal-ines. Ur ttdikuvri-d ara zeɛma lḥaǧa ara k-iǧǧen. Idikuvri-d lḥaǧa scientifique, tella, c'est vrai, argaz biologiquement iṣeḥḥa ɣef tmeṭṭut. Même la productivité, acḥal ad ixeddem urgaz kter n tmeṭṭut. C'est pour ça tameṭṭut txeddem dans un milieu domestique. Par contre, argaz ixeddem dans un milieu sauvage. Lmeɛna-ines extérieur, berra, anda llant plus de force de coercition, les déterminations, llant plus de danger. Balak izmer ad innaɣ, la bagarre, izmer ad iɣli fell-as, par exemple, ad iɣli deg sabotage, ad iɣli akka, llan les dangers, llan, yeɛni, c'est périlleux, donc c'est dangereux. Par contre, tameṭṭut attan dans un milieu domestique, vraiment, tezmer ad txiṭ akka cwiya, ad tsew daki lmakla, donc ad tethella, tesɛa, mais d acu, tesɛa lmaqama ɣer Rebbi lɛalamin, tameṭṭut. Yeɛni, mačči mi nɛawen teswa, c'est normal teswa, ifka-tt-id Rebbi, ɛzizit, ikrem-itt Rebbi lɛalamin. U daɣen, المرأة الصالحة أساس البيت. D acu i d-yenna? Xẓer kan lmaqula-ines di l'ouvrage n Darwin i d-ipubliyi 1958, la page 232, 233, d acu i d-yenna? Yenna-yawen tameṭṭut, une compagne constante. Lmeɛna-ines, atan d lḥaǧa, yeɛni, ara k-isaɛfen, ccɣel d rrafiq, d lḥaǧa ara tt-tafeḍ zdat-k am uxeddam kan akka-yi. Qui sera une amie pour le vieil âge. Lmeɛna-is atan, yeɛni, ccɣel d lɛebd kan ara k-isaɛfen mi din telliḍ d amɣar ad temmteḍ, ma atan ad tt-teǧǧeḍ. Yeɛni, lmeɛna-ines am uporte-clés. Yenna-yak daɣen, qui sera intéressée à vous. Lmeɛna-ines toujours ad k-teḥwaǧ kečči. Xẓer kan lehdur, yeɛni, heddren, umbeɛd acu i d-yenna daɣen? Un objet à chérir. Yeɛni, lmeɛna-ines am tpupilt, tu vas la faire caresser. Yeɛni, ad tleɛbeḍ zzi-s am tpupilt, xẓer kan. Et avec qui jouer. Cuf kan amek i d-yettmeslay. Yenna-yak-d avec qui jouer mieux qu'un chien. Ad tleɛbeḍ did-s xir ma tleɛbeḍ waḥid uqjun. Icebbeh-itt, yeɛni, vraiment, netta d uqjun, belli akken nleɛɛeb d uqjun, netta yenna-yak ad tleɛbeḍ waḥid tmeṭṭut, yeɛni, vraiment, sexdem-itt akken tebɣiḍ, ceyyeɛ-itt anda i tebɣiḍ. U c'est pour ça, ffɣen-d acḥal lmadahib deg l'Europe, sexdamen tameṭṭut, par exemple, deg tukerḍa, deg la vente des drogues, wa kun-d-heddren belli imselmen condamnent les femmes. Justement, tebban-ikum s ḥurriyat ttaɛbir, lhawiya. Sexdamen tameṭṭut tura ad ẓren, u sexdamen même daɣen lqaṣirat timezyanin, timezyanin 14 ans, 13 ans, sexdamen-itent daɣen, ɛiyadan billah. Nnan-ak daɣen un foyer est quelqu'un pour prendre soin de la maison, lmeɛna-is ad k-teqqel c'est une bourriche, ad k-teqqel yeɛni d l'esclave deg uxxam-ik, ad tekcem ad tger ṣṣebbaṭ, ad truḥ ar tejmaɛt, et cetera. Ad teẓrem yeɛni l'ouvrage i d-iketteb tmeṭṭut, yeẓẓar-itt vraiment d lḥayawan. Mačči d le seul, ad teẓrem acḥal ar dayi n lɛibad. Est-ce que tinim terwi vraiment c'est un biologiste, naturaliste, paléontologue? Vraiment? Vraiment terwi yestahel yeɛni lɛibad ad qqimen deg le monde entier? Iwacu ulac ḥurriyat ttaɛbir contre wergaz-ayi? Iwacu ulac ḥurriyat ttaɛbir? Bɣiɣ ad tili ḥurriyat ttaɛbir contre wergaz-ayi, vraiment ad sɣelṭen lɛibad. Ala, zid anda ulac ḥurriyat ttaɛbir, ttakin-k lislam, ttakin-k i tiɛraben. Ttḥadaret ay aytma, ttḥadaret, mačči men habba wa dabba ad ken-yessexdam ad tettakim aɛraben. Justement, c'est ciblé. Nniɣ-ak-d, xẓer kan, iwacu ur theddreḍ ara ɣef l'astronomie? Yeẓra Iblis s lwaswas-ines lxannas, Iblis rrajim s lwaswas-ines lxannas, belli lukan ad thedreḍ ɣef lfaḍa, ur tessufuɣeḍ ara bezzaf lɛibad, yeɛni, deg ddin n lislam, wala ad teskreḍ lfitna tameqqrant. Mais mi k-ipusi ad thedreḍ ɣef ttarix, wala ad tesɛuḍ ttaɛassub deg ddin, d ayen i yeẓra belli ad teskreḍ lfitna tameqqrant. U d anect-a huwa aḥabbu ila cciṭan. D ayen i yettḥibbi vraiment cciṭan ad iẓer, yeɛni. Ttḥadaret, yeɛni, deg wayen i theddrem. Ttḥadaret deg wayen i theddrem. Ar ass-a, ḥurriyat ttaɛbir-nni i theddreḍ, Madame la France. Ruḥ à la France, in-as sɛeddim-iyi-d deg la chaîne TV, n'importe quelle chaîne TV. In-as kan bɣiɣ ad d-iniɣ belli la France, deg l'histoire, tella testeɛmer-itt déjà l'Allemagne. Testeɛmer une grande partie deg la France, anda même Paris teɣli, tuɣal tettabaɛ l'Allemagne. Yella lweqt. Ad k-tini-d ar ass-a, memnuɛ ad t-id-tneṭqeḍ, tin ad tkecmeḍ ar lḥebs. Llan acḥal les faits que je peux pas citer l'ensemble des faits historiques, hein, que je suis pas là bac ad k-qenɛeɣ, yeɛni, s umelyar n ladilla wala winna. Nniɣ-ak-d kan awal n Ṛebbi subḥanahu, dayen, wa hudu ila ṭṭayyibi min lqawli, wa hudu ila siraṭi lḥamid. Nesɛa lmawaḍiɛ, yeɛni, plus utiles, nesɛa lxedma ad nexdem, nesɛa des recherches, yeɛni, à chercher. Mačči tura nekki ad tuɣaleɣ ad qqimeɣ ad hedreɣ kan ɣer waɛraben, ur ilaq ara ad tɛayṛem aɛraben, qqimet dima aytmaten. Innama lmuminuna ixwa, d lmumin i telliḍ, qqim d yid-nsen d atmaten. Iwacu tebɣiḍ kan ur d-usan ara aɛraben? Sɛan lfeḍl ar ass-a, lḥasanat-nsen tteqqalent-d ar ɣur-nsen ar ass-a, madam tettamneḍ s ddin n lislam. D ddin n lḥeqq, efk-iyi-d yiwen n ddin izmer ad iɣleb ddin n lislam, ad k-qenɛeɣ sur tous les plans, ikkel les religions, ikkel les religions ad d-kkseɣ zi-sent les défauts. Bima fihim lyahudiya. Lyahudiya déjà d ddin-nsen, nuhni, obligé ad yili yiwen d ayahudi. Yerna belli ẓẓaren belli lɛibad min sulala ḥayawaniya, belli lɛibad akk i deg ddunit, belli lɛibad akk deg ddunit, sulala-nsen tusa-d min sulala ḥayawaniya, nutni min sulalat lilah, nutni d dderya n Ṛebbi. Haya ṭrac tessefhem-iyi-d belli kečči tzemreḍ ad tamneḍ s ddiyana n lyahudiya, ad s-teẓẓareḍ belli tayi d ddiyana vraiment. Akkit, akkit, ki n'importe quelle religion, awi-yi-tt-id, ad k-d-fkeɣ les critiques, yeɛni ad k-limitiɣ din. Même lbaptême-nni n umesqar akkenni i xeddmen les chrétiens, ad k-d-inin nekki d lmuqaddas, labud nekki ur jegjeɣ ara tameṭṭut. Ma yella lmuqaddas, donc, amek ara tejdeḍ lwirata bac ad yili lmuqaddas nniṭni? Talitha, lukan telliḍ kečči d lmuqaddas, iwacu Ṛebbi i k-ikcem ar lǧawf lmer'a, raḥim lmer'a, yezdeɣ dinna 9 cchur bac ilul-d winna. Donc, lmeɛna-ines d amelḥiḍ-a-ina, spécialement i Ṛebbi-inek. Normal, kečči, lqadasa-inek la tartabit bil mar'a bac ur tettmasat ara d amelḥiḍ. Ad ken-d-iniɣ la vérité, ttuɣ-d les fautes, nɛawen, je défie quiconque, je défie quiconque, belli ḥurriyat ttaɛbir-a-ina, elle se limite. Lukan ad d-hedreɣ ɣef uxxam-nwen, wala ad d-hedreɣ ɣef la religion-inek, vraiment, ça te bloque. Iba ur hedder ara, yeɛni, ayen, yeɛni, yellan d tiktiwin berrik. Qeɛɛed iman-ik, qeɛɛdet iman-nwen, xedmet idles-nwen, ttaqafa-nwen, snernimt ayen yellan d lɛali. Matalan, lemqamat, lemqamat, amek i d-llan akka lemqamat ay tura? Nekk ad ken-d-fkeɣ, yeɛni, yiwen n lemqam, yeɛni, derseɣ, zemreɣ ad ken-d-iniɣ d ddirasa. Fransa di lawan-nni amek i sen-texdem? Lɛibad bɣan ad d-mmektin, par exemple, lɛebd-nni ur t-ttamnen ara, ur criken ara s Ṛebbi lɛalamin, llan ttamnen s Ṛebbi, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Lɛebd-nni ccɣel c'est un statue kan. Normalement ur s-xeddmen ara statue, mais bon, madam imugg d statue-nni, xẓer kan amek i n-ittebba, wala tattabiɛ xuṭwat cciṭan. Mi tusa-d Fransa amek i texdem? Tewzeɛ-as un produit, mbeɛd truḥ ad tecɛel zzi-s, zeɛma times, netta mačči l'essence i twezzeɛ dinna, c'est un autre produit qui n'est pas flammable, yeɛni ur tecɛel ara zzi-s tmes. Mbeɛd ur tecɛil ara zzi-s tmes, d acu i sen-tenna Fransa di lawan-nni? Tenna-yas: "Wellah Rebbi-nwen ar iqewwa, nesteɛref vraiment zzi-s." Kan vraiment testeɛref zzi-s Fransa, ur teɛbid ara ṣṣanam-nni. Bon, tɛelmem belli Iṛumiyen tezdeɣ-iten, yeɛni, lwataniya, même, yeɛni, deg Arius, la vidéo-nni i d-xedmeɣ, ad tɛelmem l'historique n lwataniya, amek i tekcem, yeɛni, ddin n Lmasiḥ, ddin n Lmasiḥ yettwaḥerref. Mbeɛd isuffeɣ-d Rebbi xatim l-anbiya u rusul, Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Donc, ayetma, par exemple, lewziɛa, d lḥaǧa lɛali, aytmaten, lɛibad, ad mxawan ikkel. Mais asma ruḥen ad zlun, llan kra n lɛibad zlun s isem n Si Flan, Sidi Ɛebdelqader, Sidi Twati, Sidi akka, Sidi akka. D wayi i d lǧehl. Donc, kečči, xdem ttaqafa-inek, d acu kan, lmumen i acu qrib ad d-ikcem lǧehl, kupi-t. Ccɣel, ddem la gomme, effacer lǧehl-nni ur txeddmem ara, ǧǧem kan ttaqafa zdigit. Zdigit akken tella uqbel, yeɛni, ad tekcem Fransa. Fransa teskcem-aɣ, yeɛni, des gribouillages un peu partout. Teskcem-aɣ, yeɛni, ccubuhat akki, yeɛni, di ddin-nneɣ, ccirkiyat akki. Donc, il faut faire attention. Ma yella d awal ur nettamen ara akki les livres, mačči من هب ودب ad d-yehder f l'histoire. Nesɛa ahl ttaxaṣṣuṣ, u même bab ttaxaṣṣuṣ-nni daɣen, ilaq ad yili d imeslem bac ad d-yehder f imselmen. Iwacu tura ki tettakin iɛraben, iwacu? Wellah ar sɛiɣ des ouvrages. Wellah ar sɛiɣ des ouvrages, ad ken-in-d-fkeɣ. Wellah ar ce sont des étrangers, ar cekkren d aɛraben, cekkren d imselmen, amek i xedmen lfutuḥat lislamiya. Hedreɣ deg-s, yeɛni, deg la vidéo-nni n Arius, je crois, wala deg les vidéos nniḍen, mais Arius beaucoup plus, hedreɣ-d deg Arius wala tinna n Amrika, ikticaf Amrika, yeɛni vraiment fkiɣ des ouvrages anda cekkren d aɛraben belli d les meilleurs, i yettnecciren lḥaḍara, i yettnecciren ddin n lislam, i yettnecciren vraiment, yeɛni, laxlaq lɛali. Acta ilaq ad teqqrem, llan lɛibad iwefeq-iten Rebbi, yeɛni, ar tafat. Llan lɛibad ur iwefeq ara Rebbi lɛalamin, iwacu ulawen-nsen berrik? Madam ur teɛlimt ara s ulawen, amen kan s wayen i d-yenna Rebbi lɛalamin: إنما المؤمنون إخوة. Ay aytma, mebla leɛḍil, ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Rebbi subḥanu. Nettmenni lxir, yeɛni, nessaram-it, yeɛni, lxir-ayi, yeɛni, akkit lɛibad, ad tennerni tmetti-nneɣ, ncallah. D acu kan, ttḥadarem, yeɛni, akken i d-nniɣ, répéter le mensonge deviendra une réalité, yiwen ad ittɛawad lekdeb i leɛmer-is, dima, yeɛni, ad izdeɣ allaɣ-ines lekdeb, u dima ad itteddu, yeɛni, tikli n lekdeb, yeɛni, lḥayat-ines, yeɛni, ad itteddu di lɛuj, u yewɛer yiwen ad t-id-irr ar ubrid n lɛali. Donc, ttḥadarem ad tilim, yeɛni, deg nnuɛ-ina, qeɛdet iman-nwen, neǧǧa-ken di leɛnaya n Rebbi subḥanu, ar tufat.